أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀан хастам бу. Динехь хьехар дар ма доккха хӀума ду-кх иза. Ислам дин гӀортор ю иза, и бахьанехь лайш нисло, и бахьанехь нийсонан некъ серла а болу. Оцу дашан чулацам бу хьехар дечун кхечарна дика дан лаар. Джарир бин Ӏабдуллас аьлла: «Ас элчанца, Ӏалайхиссалам, чӀагӀо йира, ламаз дан ма-дезза дийр ду аьлла, закат лур ду аьлла, массо а бусулба стагана хьехар дийр ду аьлла». Джарир, АллахӀ реза хуьлда цунна, ша цхьаъ эцча я йоьхкича алара цо: «Хьуна хаийла, оха тхайна хьоьгара схьаэцнарг хьуна дӀаеллачул а дукха езаш ю хьуна харжа хьайна». Вовшийн хьехар дар, иза элчанийн некъ бу. Уггар чӀогӀа нахана хьехарш деш хилларш бу уьш. Салихь, Ӏалайхиссалам, боху: «ХӀай сан къам, ас шуьга дӀакхачийна-кх сайн Делера хьехам, иштта шуна хьехар а дина-кх ас». ШуӀайб, Ӏалайхиссалам, боху: «ХӀай сан къам, ас шуьга дӀакхачийна-кх сайн Делера хьехамаш, иштта шуна хьехар а дина-кх ас». ХӀудас, Ӏалайхиссалам, боху: «Шуьга дӀакхачош ву-кх со сайн Делера хьехамаш, со шуна хьехамча а, тешаме ма ву». Хьехар массо а нахана дан дезаш ду. Хьадисехь деана: «Дин догцӀеналла ду». Хьанна ду? АллахӀаца а, цуьнан жайнаца а, цуьнан элчанца а, хьаькамашца а, юкъара нахаца а. Вуьшта аьлча, АллахӀан дуьхьа цуьнан дин толорца а, и везарца а, нах цуьнан дине кхайкхарца а, догцӀена цуьнан Ӏибадат дарца а, цуьнан жайна, цунах кхетарца а, и Ӏаморца а, цуьнца Ӏамал ярца а, цуьнан элча, Ӏалайхиссалам, и дукха везарца а, цуьнан суннате нах кхайкхарца а, бусулбанех куьйгалхошна бакъонна тӀехь царна гӀо дарца а, бусулба нахана юкъара нах вонах уьш ларбарца а, иштта царна дика довзийтарца а. Хьехар дар, иза адаман дика болх хилийта лаарх ду. АллахӀан дуьхьа долу догцӀеналла даг чохь, меженаш тӀехь, цунна муьтӀахь хиларца ду. АллахӀан жайнан хьокъехь долу догцӀеналла, иза нийса дешарца а, цунах кхета хьажарца а, цуьнан омранаш лардарца а ду. Элчан, Ӏалайхиссалам, хьокъехь хила дезаш долу догцӀеналла, и дийна волуш, и веллачул тӀаьхьа цуьнан сий лардарца а, цуьнан дешнашна а, белхашна а тӀаьхьавазарца а, цуьнгара масал эцарца а ду. Иштта бусулбанех куьйгалхойн хьокъехь хила дезаш долу догцӀеналла, иза Дала бохург дарна тӀехь волахь, нах цуьнан гондахь вовшахтохарца ду. Ткъа юкъарчу нехан хьокъехь долу догцӀеналла, уьш безарца а, царна пайдехь дерг хьехарца а, царна вон хӀуманаш ца дарца а, хьайн дегӀана дезаш дерг царна а дезарца ду. Ӏелам стагана тӀехь я хьехамаш бечунна тӀехь сецна дац. Мелхо массо а бусулба нахана тӀехь ду иза, массо а бусулба нахана дан дезаш ду иза. Цхьаъ хьоьца дагавала мега хьуна йохка-эцарехь, я зуда ялорехь, я белхан хьокъехь, иштта цуьнан хьехар ца дича ца волу хьо. Цо хоржучуьнгахь сакхташ делахь, билгалдаха деза ахь цунна уьш. Пайде дерг цигахь делахь, я зене дерг цигахь делахь, билгалде цунна. Кураллерца хьехар тӀе ца эцар, иза мунепакъаллин билгалонашах ду. Шега цхьамма АллахӀах кхера аьлча, жахӀлалло а, куралло а къилахь долу хӀума дарна тӀе вуьгу иза. Жоьжахате ю цунна кхачаме, ма ирча меттиг ю-кх иза. Ма елахь куралла хьехар тӀе ца эцарца. Баркалла алалахь цунна, мелхо кхин а алсам хьайна хьехар де алалахь цуьнга. Ур-атталла хенан хьоьлла жима и валахь, шегахь хьекъал долуш, дуккха а хӀума девзина волчунна хьехаре ладогӀалахь. Шар чохь долу пайдехь дерг цо цхьана дийнахь довзуьйтур ду хьуна. Цхьаболу нехан хьехарш моз санна дика хуьлу. Мила-милла а вац хьуна ша хьехар до бохуш бакъдерг дуьйцуш. Цундела ларлуш хила веза керстанехан а, мунафикънехан а хьехаршах. Иблисо АллахӀаца дуй ма биънера, ша хьехар дан лууш ду бохуш, и пуьчаш буьттуш хилча шех. Цо дуй бууш ма элира Хьавага а, Адаме а, со шуна хьехар дан луучарах ма ду аьлла. Цундела хьехар дарна шен гӀиллакхаш ду. Деш долу хьехар нахана гуччехь а ца деш къайлаха дар. Иза юьхьӀаьржа ца хӀотторхьама. Цхьана илланчо аьлла: «Хьайн хьехар вайша ваьшшиъ висча хилийталахь, нахана юкъахь суна хьехар дарх ларлолахь, нахана юкъахь деш долу хьехар бехк баккхарх тера ду хьуна, соьга къобалдалур долуш дац хьуна иза». ШозлагӀа, ахь хьехар дечун хьал лардар. Башхалла ю хьуна ахь хьехар дечун, хенан жимачунна а, воккхачунна а, цхьана даржехь волчунна а, юкъара стаганна а юккъехь. КхозлагӀа, ахь хьехар дарца цунах кхин боккха бохам ца балар. ДоьалгӀа, ахь хьехар дечу хенахь хьо кӀеда-мерза хилар. Хьадисехь деана: «КӀеда-мерзалла цхьанна хӀумангахь ма ца хуьлу, цо иза хаза диний бен. Цхьанна хӀумане дӀа а доккхур ма дац иза, цо ирча диний бен». Адаман хьехар дан лаар нахана дика дан лаарна тӀера схьа ду. Хьайн дегӀан дезарг цунна дезар а, дика ойла яр а ахь цунна хьехар дале хьалха. ХӀунда аьлча уггар дика хӀума цунна довзийта лууш ма ву хьо. Цуьнан хьолан сагатдеш ву хьо. Цундела иза дикачу агӀор хийцавалийта лаьа хьуна. Цуьнан гӀуллакх кхин хаза хилийта лаьа хьуна. И хьехар кхечарна дика хилийта лууш волчун даг чуьра арадаьлча, иза къобалдийр долчу даг чу гӀур ду. Ахь хьехар дечу хенахь кураллица хьайца воккхавеш хилахь, къобалдийр дац хьуна хьан хьехар. Сийлахь волчу АллахӀе доьху вай, Цо вай дог цӀеналла йолчарах дар. АллахӀаца, Цуьнан элчанца, Цуьнан жайнаца, Цуьнан лайшца. Салават-салам хуьлда элчанна, цуьнан доьзална, цуьнан асхьабашна.